Dorothea Willow. Yeah. This one gbola is not. Ha ha ha. This one gbola is big, but it's not working. Hey, stop. Stop for it. Our queen mother need you. Your queen mother. Your gbola. This small small girl today, your queen mother need my gbola. Oh, wait. This small children, wetin na queen mother wan use my gbola do? Na my gbola this small children dey road dey find say na queen mother need my gbola. Yeah. Okay, now let's go and see the queen mother. This is what I want. And this is the kind man I want. The kind, na me come be the kind of man you want. Uh-huh. You sleep with our pikin. You go give us belle. By the way, wetin we tell you make you do, na you. Wait, I think na be spirit. Spirit dey do this thing. How me go come give three person belle? Wetin? Nothing dey here. Spirit no be human like you. We fit get the thing now. The thing dey here. Na for you to pregnant us. You sleep with us here. I no. You are not going anywhere. You are not going anywhere until you do what I said. But my thing, I use am dey do am for outside, not in the spirit. I will empower you. You will stand. Where we dey do am? Here. Just do it. Here with us. Na so dey do am. Wait na, wait. We no go like that. You cannot. Man, they never leave you. God, you don save my life. Wait o, this spirit dem wey I don give belle so, wetin go come happen to me? They have left you behind. No problem now. If I die, I don get pikin for that side. You are a mumu man. They wan kill me.